why uthanda umhlebe abantwini ngithula umaqondana ngicefu uyandithanda ngicefu uyaniseka wena uyandihleba kuhleba ngithithwana ngami ngifuna ngifeza amaphupho ami ngiphuma ngedolo ngelimini ngiphume eTV-ni ngiphuma ngibonga umdala imali ehlala nesifebe ngebaye endlini kwathiwe uzama ngumphumba phansi wena uzama undewisa ufuna impumelelo wena unjani ngokuba uthanda awulazi ukuze isifebe nokweme wena umamela abangani uyanihleba uthetha ngabe atukhala ngamuhleka ngami aye ngoba ngiphe mahemhemu atukhala ngamuhleka ngami aye.